Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarni mingguta sadarion ima Minggu pa 24 tondung Trinitatis namar lapatan hasitulu sadaun ni debata dohot topik unang lupa roham di Jahoba. Tapukama parminggota mari dehitasian buku ede nomor 10 ayat sada sahat ro ditolu. Hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi porbadia na tumo palangit dohot tanoon amen. Ditibang rohanami do ali debata asini roham di parsitongaan ni Joromi suman tu goarmu do baritam ali debata ro di ujung ni tanoon gok hati gorando siamun mi timbul do Jahoba jala pujion situtudo di bagasan hutan di debatata di atas dolok habadiaun nai haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata nasangap jalana badia diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite tondimi dibaheni hupangi rohame nuaing tuho lehon madihame roha pangolion asa merlas di roha hami mangulahon na didokmu songon pangaloy ni anak tu amanah. Saya pararat maharajaonmu jala saya tambai maganupari bilangan ni akan naporsea diho asalam tarbadita goarmu nabadiai jala dapotan hangoluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen.
Madede hita sian buku ede nomor 17 ayat 2 dohot tulu. Patik ni debata di minggu sadarion ima sian patik patoluhon dohot lapatanna dan jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalanna ai hona uhum na dosogot akka namar sineang di goarna dia do lapatani i ondo ikon dihabiari rohatta debata dali ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaron narya, manang mangasi marhite-hite guar di debata, aina tarsosak dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do si dohonon guar di debata, atau rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Mare dehita sian buku ede nomor 427 ayat sada dohot 2. Ube
satopo tima dosata diadopan ni dibata martangiang mahita. Ale Tuhan dibata amanami pargogona sohatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodohami tujolom. Manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh. Jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu. Masai gudang do pangalauson nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Alan didengga di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akad nih dosa ni haposoon nami. Dohot pangalauson nami. Saingot mahami hombartu asini roham. Dohot denggan ni basam. Alani gewarmu. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegima baga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Musat pe akaduluk jalo humutal akarubian. Alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musat siako. Jala padan ni hadamayaku nasotupa humordit ninna Jahoba siasiho. Hasangapon ma di debata na dikinjang. Amin. Mare dehita sian buku Eden nomor 765 ayat sada.
epistel di minggu sadarion ima nanienet sian Yakobus bidusada mamuka mai sian ayat 22 toh hastu ayat 25 tajahama marsikat soring alai gabe sulaon hatai mahamu unang holan pananginangi akana paoto-otohon dirina. Ai dibereng do dirina dungi laho mai bana gabedang di boto be rupana. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani dibata jalan nau peopsa. Amin. Marende hita sian buku Eden nomor 25 mamuka sian ayat sada sahat rodi 2. Tidakon maha porsiaw tai songon na hinatidakon di dongata saha porsiaw di sandok pertibion rap mahita mandok au porsia di bata Jehoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehoba na sasadai imana ti dibuhon si Maria na gabe-gabean sianton di perbadia andorang suhabupun ido tuhata na tumaon na berni di paumani silatus na mate tarpajal do ibana di hawa penor silang na tubuat tubano turudung di tanah na mulak manggulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tesiamun di bata Jehoba amanai isima ibana pa mulak suko tutanoon mau mihalak na mau dohot na mate tabegema kurs yang ina para di Kamis diuduti dohot kor ama Emmanuel.
Tikting namasa di Huriata di mingguon 10 sia November 2020. Tikting Parjolo dak danak nasorang di basa-basahon tuata do sada dak danak di keluarga Abiram BM Nenggolan SSI Inang Borutabba SKM seorang sada dak danak bawa nadi hari Kamis 16 November 2020 Inganan Nasida di Jalan Semat nomor 16 RT 008 RW 005 Kelurahan Muncul Manangwi Tolu. Dohot di keluarga Dr. SE Halomoan Munte SPB Inang Borusinaga seorang sadadak danak bawa nadi hari Sabtu 10 sada November 2020 Inganan Nasida di Cibubur 2 Jalan Bulak Ringin Raya RT 00 sada RW 0 Tolu nomor 56 Cibubur Manangwi 10 sada. Tikting Paduaon Naneng Marbagas Tikting Parjolo Naeng Majalo Pasu-Pasu Pabagas Sonma Bribtu Julius Benjamin Pangaribuan anak ni Amang Rasimawan Pangaribuan Nahinan tubuh ni Inang Situan Netionar Boru Hutagalung ruas ni HKBP Cibubur Resok Cibubur Sian Huta Jalan Pembangunan RT 00 Sada RW 006 nomor 10 Wi 5 Dohod Orwana Joanna Karsio Matio Boru Silalahi SPD Boru ni Amang Doktorandus Sahat Olo Silalahi tubuh ni Inang Helen Diana Boru Hutagalung ruas ni Gereja Kristus Rahmani Indonesia Jemaat Ebenezer Sian Huta Jalan Delima Sia nomor 30 Sada RT 007 RW 003 Kembangan Jakarta Barat Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 16 Desember 2020 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Tikting Paduahon Neng Majalo Pasu-Pasu Pabagas Sonma Emanda Torong ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Wi Pitu anak ni Amang Soleh Torong tubuh ni Inang Jendamin Boru Sembiring Nahinan Sian Huta Jalan Kerukut Lio RT 012 RW 00 Tolu Jakarta Barat. Dod Orwana Ratna Dewi Lestari Boru Simamora Boruni Amang Binsaro Musalapa Simamora Tubuni Inang Rusminta Uli Boru Pasaribu ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Lapangan Tembak RT 005 RW 010 Wi Pitu Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 24 November 2020 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Titing Patuluhon Ruhut Pamisangon Parmahanion Manang RPP Mamuk Kasadarion Hona Ruhut Pamisangon Parmahanion Manang RPP Lola Plora Boru Sitorus Maringanan di Jalan Taruna Sada Barat RT 017 RW 05 nomor 30 Wi 10 Ala Marbagas So Pangatawian ni Huria. Tikting Paupaton Partangyangan Wik hari Selasa 21 November 2020 Patupani Huriatau Huriatado pangunjungi pertanyaan Wisada 1 Wi 12 di gereja live streaming masuk pukul 10 sia WIB. Palimaon tamuen ni Huria di Parmingguon Sadarion pukul 7 Rodo tamuen ni Huriata Sian HKBP Distri Onom Dairi Ima Pendeta Rahmat Sibarani STH Marhite Haroroni Nasida Asarab Mahita Manupahi dalam mengurupi pembangunan rumah dinas AKBP Distri Onom Dairi Dung Sipul Parmingguon
manggadis kopi sidikalang do nasida di joloni garejata. Tatu horma amanginang asa boy dipakai tu pembangunani. Dung sidung majaha tikting pinasahan matu amang pendeta si barani anon mandok kata. Tikting paonopon. Ulaon pensiun situa dohot penahbisan calon sintua. Sadarion di parmingguan pukul 10. Patupon di Huriatado ulaon pensiun situa Elizabeth Borulumar Raja wi 10. Di sialan nanggo umur nasida ono 55 tahun. Dohot penahbisan calon sintua Marlon na 70 Wiksia. Dung sidung parminggoni di patupado acara Ramatama di GSM Gloria Lantai Sada. Do mutusi papungupelean tu jolo dohita di bagasan amplop tu situana pensiun. Tapasaat masian ias nirohata. Titing papituhon. Parguru Malua tahun ajaran 2023-1-2024. Dohot ibadah khusus remaja Ipsus. Sadarion Minggu 10 November 2023. Masot majolo parguru Malua dohot ibadah khusus remaja manang Ipsus masuk songon nasomal di hari Minggu nanaing roh 26 November 2023. Pawaluhon Dewan Koinonia ibadah bulanan RNHKBP hari Sabtu 25 November 2023 patupon di Huriatado ibadah sahali sabulan RNHKBP masuk pukul 20 WIB di GSM Gloria Lantai Sada nani ulun ni panditata. Tikting pasiaon Dewan Diakoni Sosial seksi sosial tabuan ma ditangiakta akar ruas ni Huriat na di bagasan Parsaiton songonang tersurat di tiktingta. Pasapuluon Minggu ujung tahun Parhuriaon. Hari Minggu 26 November 2023 ima Minggu ujung tahun Parhuriaon. Parningotan di akanang moding jahahonotama akagoar ni ruas nang moding na sa taon Parhuriaon. Pasaplu sadaon pelean tujolo hari Minggu 26 November 2023 papungu pelean tujolo dohita di bagasan amplop bahan haperuan Natal di Huriata. Pasaplu duaon panitia Natal Amaina HKBP Cibubur tahun 2023. Nah di hari Rabu 8 November 2023 nasalpu nunga di Patupa Huria pembentukan panitia Natal Amaina nani dohotan ni parhalado do ruas sian wi 10 sada do 12 nani uluhon ni pandita akagoar ni panitia boy mataja di warta jemaat songoni matikting di mingguta sadarion akatikting namangihut tajahama natar surat di warta jemaat. Sonari pinasahat matu amang pendeta si barani mandokata. Mulai teh. Salam. Na pinar sangapan amang pandita resort keluarga songonima nang pandita rabdo keluarga amanami nanami parhalado huriata songonima nang dihamu amang inang ruas ni huriata HKBP Cibubur resort Cibuburon mari titing naking oma dalam nami lau pabotohon sakap ni distrik nami songonima distrik Walu DKI Jakarta asa marsyurupan dalam lau patuluson naking munga
di uluan nami jal di Bangido do asa boi mardalan opar songon na di suarahon pareses songoni manang marhite amang pandita resota nunga di obasya menaking ima marhite minggu jam pitui dung selesai peribadahan jam pitu nunga godang ruas niuriata namanuhor silua nami asaboi patuluson ima sakap ni distrik onom dairi ima lau perhapan pembangunan rumah dinas Oma hatarida anna jala di bagasa tikion adong dope sisa jaladang habis dope amanginang mangido hami pangurupion tuhamu saluhutna amanami inanami nadi huriata HKBP Cibubur Resort Cibuburon asa tulus jala denggan mai mardalan jala paboton nami ma oma inganan paupaton dung di Patupa sia tonga-tonga distrik onom dairi inganan aparjolo ima tuluat manang dataran Riau jala nunga dapot jala marlas nirohado distrik onom dairi tongdo adong kurangna di Patupa mamusia tu padua hon ima tu Riau pesisir Kepulauan Riau Kepri ima tu Batam jalan Parpudi ada orang sosaha kami Rabdo Tita di minggu tasadarion ima tu Palembang jala opat tu 5 halak naro tu Palembang dalam lau mangido pangurupion jala dibuat do song silua dang pola mangido jala marhite proposal adong do silua nami asaboi dalan lau marsirupan jala di bagasa tikion oma hataridana jala hajonjokon nami ma jonjongan nami ima tuhamu amanami nanami iya kopi na di bawah kami nungga dipaket jalan aking nungga di ide tak ida aturong so masuk tu gereja iya perkemasan di bayan nami ma argana 100.000 perkemasan alani mangido pangurupion mahami songoni ma dongan nong di pasahat jala makobasi manuaing asa tulus sada tangiang kami mangidohon songoni ma pasahaton mandok moliate sian saluhut na ruas songoni ma pangula na go tiki na di distrik onom dairi molo kami makobasi di HKBP Resort Paropo Kecamatan Silahi Sabungan songoni ma hata siak kami tuhamu amanginang dung sipulano minggu mangido kami asa boy ma tulus sonong pola loja mamuse songoni ma marlas niro hapangula nago tiki songoni naposon Tuhani makobasi patuluson pulau di tonga-tonga ni hurian api nasani songoni ma hata siak kami tuhamu saluhutna horas ma dihita salutna Tabigi makor sian wik 10 diuruti dohot kor wik 3.
Tapuji Tuhata maredehita sian buku Eden nomor 110 sia ayat sada dohot udutna huhut papungi pelian.
Dameni debata na sumuruk sia saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha porsiaon hatani tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron nirohata. Di minggu tasadarion minggu pa-24 Toduk Trinitatis imana tersurat di buku 5 Musawalu mamuka maisian ayat 7 sahatu ayat 10 walu 5 Musawalu ayat 7 sahatu 10 walu tapai hutihu madibagasar rohat tabi ai Jahoba debatam manogi hoko tutano na denggan tutano na marbatangaek marmual dohot martao akka nama baur dirura dohot didolok sada tano hatubuan nieme jagung hawanggur hawara dohot dalimo tano namar miak jetun jala namar situa niloba sada tano nasopola marhangaluton panganom murotim disi jaladak kurang ako di manangaha sadatano batuna dobosi jala sia dolok-dolok nga tarhalihoto baga iya dung mangako jala bosuran iko pujiomu di Jahoba debatam ala ni tano na denggan naung nilehon na itu ho atong ramoti madirim asaunang lupa roham di Jahoba debatam gabedang diradotiho akatonanai uhumma dohot aturanna akkana hutonahoni tuho sadarion asaunang iadung mangako jala bosuran jala di pauliho akka bagas nauli di inganiho tole lobum doho biru-birum lam sinurro jala gadda perak dohot sere diho gadda huhut saluhut nadiho hape lam di pagi jakoroham jala lupa ho di Jahoba debatam nama nogi hoko ruar siatano Misir sian bagas parhatobanan iba nama nogu-nogu ho di halongonan na bolon jala na jorbut inganan yulok tulungapi dohot naga dohot hala tano hasang huhut na somarisiaek ibana tahe parwarhod diho aik sia dolok batu na pir sahali ibana mga leoko mga man na di halongonan naso tinadda niya kaupum asa ibana paserep roham dohot mangujuniho asa marhasonang ako baenon na di ujung asaunang dohonomu di bagasar roham gogok kusadiri dohot huaso ni tangakku mangomo diau hamoraonon ikko paingotingoton ni roham tahe Jahoba debatam ai ibana do na mangalian gogo tuho mangomo akartai asa pahot ton padanna naung nyarihon na tua kaupum
songon na adar sadarion ido sahakna hamuna kadonga saha perseaon horas madita salukna horas madihita salukna parjolo sahali turpuk taon patorakon taringot tu sejarah perjalanan ni bangsa Israel na jolo sia Mesir lao tutano kanan na jolo hiado bangsa Israel lelengi 430 tahun di parhatobanan Mesir alayalan yasi dohot tolongi rohani debata di palua di paharuar debatana sida siat tano parhatobanani marhite tangan ni si Musa di turpuk tahun tongod di perdalanan manuaing bangsa Israel siam Mesir tutano kanan nungaw 40 tahun na sida na mardalapati nunga loja nunga mahew nunga madate pakilalani bangsa Israel o 40 tahun di perdalanan Mesir tutano kanan jala di turpuk tahun nunga naik sahat bangsa Israel tutano kanan nunga sahat nasida tupit tu gerbang itano kanani nunga jonok jala nunga tarida adorak so masuk bangsa Israel tutano kanani nak penaung jonok nak penaung tarida satokin di papungu si Musa bangsa Israeli torok mi 3.800 salak adorak so masuk nasida tutano kanan buasa papungo ni si Musa bangsa Israel adong 5 alasan parjolo sahali nak penauk tarida tano kanan dang nadoho be si Musa masuk tutano kanani nak penaung loja si Musa 40 tahun manogi ho bangsa Israel haruar siap parhatobanan Mesir jalanak penaung jonok tarida tano kanani alayang go padok ngide bata ola nyon namaho dang boy bedohot si Musa tutano kanan adok suku-sukun nunga pala tarida dah ngajonok tano kanani ay wasa dang dohot si Musa masuk tutano kanan honauhum si Musa wasa honauhum di tongah dalan hiamuruk si Musa tu debata ahamuruk nga hati hai hiaro marungutungu bangsa Israelon ay dia doaik Musa nga mauasa midanga do ngaik dinna batutu di pabua si Musa ro tutu hatta ay nga marungutungu bangsa dango ngaik sinumon ro tu hatta madok pakulingi mabatui ro si Musa ay waro ba nang mamakulingi dakpor siya si Musa ujung nga dilota ibana hawi ilotahi muruk si Musa muruk ni si Musa na tubatui muruk ni si Musa do itu debata ala dimuruhi si Musa debata ujungnya honauhum si Musa dang doho tibana masuk tutano kanan ala dang doho be si Musa masuk tutano kanan riko di rohani si Musa na parjolo sahali ikut jolo podan na bangsa Israel ikut jolo martidato perpisahan si Musa tu bangsa Israel adorak so masuk na sida tutano kanan na padua honalarsan ni si Musa ubay jolo di papungu si Musa bangsa Israel adorak so masuk na sida tutano kanan na 40 tahunon na jugula bangsa Israel sasatok ido merbedai sasatok kim marungut-ungut sasatok kim masiliti-litian biar rohani si Musa so tungguan nudung masuk na sida tutano kanan say lalap polan na merbedai lalap polan na gaur lalap polan na marungut-ungut alanina padua horikot di rohani si Musa ikut jolo pudan na bangsa Israel adorak so masuk na sida tutano kanan na patuluhon alasan ni si Musa ubay jolo di papungu si Musa bangsa Israel adorak so masuk na sida tutano kanan dang nakosong betano kanan nanaing masuhan na sidai nung adong jumolo pitu suku bangsa nabulon mangingani tano kanan jalan pitu ope parde batas siliban biar rohani si Musa so tungguan nong gabe tarihut-ihut
terikuti-ku bangsa Israel doho manoba debata gana-ganan nina pitu suku bangsa alani riko di rohani si Musa ikut jolopudan na bangsa Israel adorakso masuk na sida tu tano kanan jalan apa opaton iya tano kanan na yang masuhan na sidai ima tano nanapu haba orang ni susu dohot situa ni loba lapatan na tano kesejahteraan do tano kanan nana yang masuhan ni bangsa Israel alani biar rohani si Musa so tunggu alani kesejahteraan di tano kanan gabe lupa kacang akan kulitnya bangsa Israel duksahat nasida tu tano kanan alani riko di rohani si Musa ikut jolopodan namu se bangsa Israel adorak so masuk nasida tu tano kanan jalan aparpudi na palimahon alasan ni si Musa ubay jolo di papungu si Musa bangsa Israel nakpe 3.800 salak bangsa Israel nanaing masuk tu tano kanani anggona asli siat tano Mesir masuk tu tano kanan hola 2 halak go isetahyak kamanginang si Joshua dohot si Kaleb nakpe maribu-ribu bangsa Israel nanaing masuk tu tano kananon anggona asli siat perhatobanan Mesir masuk tu tano kanan hola 2 halak go si Joshua dohot si Kaleb lapatan na godang jolmaon akan auk seorang di tengah daladon sesudah pemberian patik ni debata alani riko di rohani si Musa ikut jolulahan na Muse patol hason pasahat to patik ni debata tu bangsa Israel adorak so masuk na sida tu tano kanan na 5 alasan ni si Musa ubay jolo di papungu si Musa bangsa Israel adorak so masuk na sida tu tano kanan nuang dia mapoda dia mahata dia matona na pinasahat ni si Musa tu bangsa Israel di turpuk taon parjolo sahali di patorak si Musa ia boy penasida haruar siap perhatobana Mesir alani asido hotolongi rohani debatar dang alani gogo nasida dang alani burju nasida dang alani mora nasida alai holan alani asido hotolongi rohani debataro ala holan asido hotolongi rohani debatari so tung lupa nasida tu debata songoni mabalgani holongi rohani debata nasida so tung gabe lupa nasida di asido hotolongi rohani debata nama buan nasida haruar nama nogihon nasida 40 tahun diparkorsikan nama ngiring-ngiring manogu-nogu pardalanan nasida di bawah debata nasida tutano nadenggan imatano kanan tano habauran ni susu dohot situa ni loba dang asaliboan nasida tu sada tano na hasang tu sada tano na tuhil tu sada tano na sobo itu wagiaha alai tu tano na denggado di buat debata nasida tu tano kanan namar batangaek marmual jalaboy tu wakajagung akae melapatanna tano na maduma tano na sejahtera tano kanan nanaing masuhan nasidai didok nakid diturpuk daon perbuena bosi lapatan na akka batubara akka tembaga akka naulina denggan narga godang ditoruni tanoi alani do asa didok diturpuk daon ai Jehovah sadiri manogi ho kamu haruar siap perhatobana Mesir masuk tu tano kanan alani akamanginang dipangido si Musa tu bangsa Israel molo tapai huti unak iturpuktai adong 5 dipangido si Musa parjolo sahali ikko pujiomu Jehovah debatam di ayat 10 na paduahon ramoti madirin unang lupa hoditonana ayat 10 sada na patoluhon unang gijang roham paserep roham ayat 14 paopaton unang dok ala gogok kusadiri ayat 17 na palimahon paingot-ingot Jehovah debatam ayat 10
Omma poda omma nasehat ni si Musa tu bangsa Israel na perlu rikot singoton nasida duksahat nasida tu tano kanan na lima nakina kamanginang boita bagi dua bagian na parjolo sahali dipaingot si Musa ikon pujiomu Jehovah debata dipangido si Musa duksahat nasida tu tano kanan tano na makmur tano pasu-pasu tano habauran ni susu doho situa ngilubai ikko pujion nasida debata buasa ikko pujion ni bangsa Israel debata imata dahamuliate on nasida disudia ka pasu-pasu na pinasahat ni debata naguda nga pasu-pasu na pinasahat ni debata tu bangsa Israel di paharuar nasida siap perhatuban na mistir o 40 tahun nasida di perhorsiha di dongani debata jela masuk nasida tu tano kanan tano narenggan habauran ni susu dohot situa ngiloba di pangido dalam nasida makamuliate honi sudi dalam nasida mamalo sakanaulina dengani ikko pujion nasida Jehovah lapatan nakamanginang pujion nasida ma Jehovah saliling ngolu nasida di tano kanan ima balosna ima taddaha muliate on nasida di sudi akka pasu-pasu na pinasahan ni debata di miguta sadarion lausodo naneng dohonon itu harta tuhita dakola di bangsa Israel adok pasu-pasu di pasahat debata dihita penagudanga pasu-pasu di pasahat debata aha pasu-pasu di pasahat debata tu hita bima mamereng aka dia pasu-pasu na pinasahat ni debata di ngoluta nagudanga pasu-pasu di pasahat debata tu hita songon na yahudok di jamitaku ay hola boy pe hita marhosa kamanginang daktarasa belga di pasu-pasu ni debata hola boy pe hita mardalan daktarasa belga ni pasu-pasu ni debata dilihat debata do kapasu-pasu na godangi silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga alani dipangido si Musa asa pujot ta Jehovah ia dilihat debata pe kapasu-pasu na godangi tu bangsa Israel ia dilihat debata pe kapasu-pasu na godangi tu hita dang narong nasing diharap petuhata huliam majo gajang umur 5 tahun asa ilianot jo yau mas na sa belgani gari jarang diharap petuhatai huliam majo seha ina tahun asa ilianot jo hepeng na sa gudang-gudang atua udang diharap petuhatai alai saya dan ani harapon itu hata dilihat Tuhannya kapasu-pasu na gudang itu hita asa ta puji doiban hola mamerek sian ini anak kamangin angate dapatuk manya setiap saat ikon naik karuar hata pamujio siapa mangat tahun alai taida magudang idong atahala Kristen sahali tulubulape dakya haruar hata Yesus siapa mangan sahali sabulape dakya haruar hata pamujio siapa mangan holani do hapa sakat nitu hata dilihat Tuhannya kapasu-pasu silas ni rohana gudang itu hita asata puji doiba alani nagabi suku-sukun surau terhirip Tuhani na mangaliana kapasu-pasu na gudang itu hita surau terhirip Tuhani na mangalian hahipason gajang umur itu hita dipangido marhite turpohon asata puji maibana sudia kapasu-pasu na pinasahat ni debata di ngolutai patutik ko kaumulate honota marhite naradi hita mamuji pasangapon ibana tapuji matuhata di ngoluta dilihat Tuhannya ka gajang umur dilihat Tuhannya ka pariana konon akka pahopu si pangano para bito di hita asata puji do ibana songo dia hita mamuji pasangat Tuhan dak polai kombodo pite yas pala mamuji pasangat Tuhan na mamuji pasangat Tuhan do hita molo taleati kita sasatok kipe makatai marsaur do debata di ngoduta na mamuji pasangat Tuhan do hita molo masuk kita tu kamar tai tahuci pitwi martangnya kita satu kitu adopan di debata nama muji pasangat Tuhan dohita molo denggan turea ka pardalanan ning keluarga ta molo saya lalap o berbeda ya marhotina itonga-tonga ni keluarga tetangga te Islami te boto madok dak keluarga si puji Tuhan keluarga alani nama muji Tuhan dohita molo ture denggan aka pardalanan ni keluarga ta nama muji pasangat Tuhan dohita molo sudehi taon majuju ya kayana kota
asama doho ti akaparmingguan sekolah minggu doho punguan ya karemaja nama muji pasangap Tuhan dohita molo ringgasi tau doho ti akaparmingguan doho taka pertanyangan napi natupani huriata dilihat dewata kapasu-pasu nagodang itu bangsa Israel dipangido si Musa asa pujion nasida debata dilihat debata kapasu-pasu nagodang itu hita hahi pasong gajang umur pada dito doho tak kasih panganoni sada sakat mi Tuhan asa tak puji debana tabay mangulut taon gabi ngolu si puji debata tabay mangulut taon ngolu nama muji pasangap per debata di ngolu na paduahon dipangido si Musa tu bangsa Israel unang gijang roham dipaingot si Musa bangsa Israeli so tunggal belupa kacang akan kulitnya bangsa Israel so tunggal belupa nasida dibalgan yasi doho tolong rohani debata nama dugi hon nasida haruar siap perhato bana Misir alani mana dipaingot si Musa bangsa Israel so tunggijang roham hatan itu hata marhite si Musa tu bangsa Israel lau sido na paduahon nakatan itu hata tu hita di minggu tasadarion di paingot tu hata hita marhite si Musa so tunggijang roham lapatan na diigil di pangido asa sude mahitaon mangolu di bagasa serek ni roha di bagasan torok ni roha hamunak kadongan Yesus donaga di gabaran pola tipe contoh serep miroha dihita songo dia hurua Tuhan Yesus godak kalubian godang hasurungan nasyak kita jolma di banuagi jangingananna di surga tahta harajaun alai mampu ibana meninggalkan tahta harajaun nai rotu portibion seorang ibana di barani pinahan asa saur ibana doho tita kajol mapardusaon naik songoni manyak kita molo tungadok pihak kahasurungata molo tungadok pihak kahalubiata sahali ta tinggal hona kahasurungata di lamari asa lomo rohani halak mamerek kita ya hudo ijamitaku dang apalah huboto manang nasa tulup pita te molo adok keluarga na sayulu pa buah hotul ya nakon na jenderal sugodo rohani halak makatai dohoton molo saya dok kalat na pabuah-buahon berjuta-juta hektar sawit na ipakabaru tok gulu ni halak makatai dohoton alani molo tungadok ya kahasurungat tanagudangi si patata tinggal ho di lamari asalomo rohani halak marsaur makatai dohotita molo say hola na kahasurungat tay tapabuah sugodo rohani halak marsaur dohotita tatiru tuhatai di serek miroha ditinggal honi bana sude tahta harajaon nai roi bana tu portibion asa sauri bana dohot tita kacol manalion au cugari seholan nei banu agijang ibana mabi roro col mamad dapot tan ibana dang boy hita lau tu banu agijang alai roi bana patu toru hodirina asa sauri bana dohot tita akajol manalion asa boy jono kita marsaur dohot iban hamunak kadongan daos di mingguta sadarion naik patu pau ni huriata acara pasahat tohona situa dohot acara mamasuhi pensiu situa di tonga-tonga ni huriata lau sodo hatan itu hatanak tu hamu buat puji hamu majahoba molo na salilingope di nak situa na naik mamasuhi pensiun gudang go pasu-pasu gudang go silas ni rohana pinasahat ni tu hata alani dipangido tu hata marhite si Musa puji hamu majahoba molo tuk pedi baga sasadarion naing mamasuhi pensiun inak situa baru lubar raja ala itu akatikina naing rope dan jadi masohok mamuji pasangap Tuhan Jehovah tu akatikina naing rope ikot toktong lam ringkas ita mamuji pasangap pun iban ikol lam margogo hita toktong mamuji pasangap Tuhan ini ngolutan lao songoni ma diamanami amang na 70 na naing majalo tohonan pasu-pasu ni Tuhan idon gudak kalak naeng gadi situ aledang bui HP nuaeng pasu-pasu ni Tuhan macai paltak tarida di tonga-tonga ni ngolumuna sadarion di parar dipakai Tuhan ham naeng ula-ula na di tonga-tonga ni hurion alani Tuhan ilo si pujiot tak dang alani gogot tai dang alani malot tai dang alani sangap tai betul-betul holan alani asi dohot tolong rohani dewan alani asi ni rohani Tuhani patut hamuliate honota patut hati dakonota marhite naringgas sita mamujibana
Tapake manguluon, pakai hamu matohon kasituaon, na naik pasahaton itu Tuhamu, dalammu namamu Tuhan wakatik kinanengro. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita saluna, ditabaya kasilas ni rohai dihita. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, mauliate Tuhan, nunga dipakulingi hohami marhiti hatam, na pinasahat ni simu satu bangsa Israel, jalailo Tuhaku rajumihami, nakatap Tuhami di minggu nami sadarion, marhite hatami Tuhan di paingoto bangsa Israel, di paingoto nak kami saluhuna, asa sudehan yo Tuhan, mamuji pasanga pokok, asa sudehan yon, pasere porroha doho pikiran nami, patutoruho roha doho pikiran nami, lau mamuji pasanga guarmi. Suatu katami tu bagasar roha dot pikiran nami, asa marurak marparbui hatami, asa hatami Tuhan nagabegogo tukot sulu-sulu di hami, lau manguduti ngul-ngul nami tu akatik kinanang ro, nak tu akatik kinanang ro pe Tuhan tok tonggo pe sihol roha nami, tok tong matuha pakulingi ngulu nami, asa hatami nagabehad ngabatabat di ngulu nami, asa nang manibil hami siya dalam munasitongi. Ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang, di minggu nami sadari o Tuhan, huwag kami tuado pamu akapardalanan ni ngulu nami doho keluarga nami, asiro hat Tuhan, iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi, padawa karsak, padawa batabat, padawa parsahito sa tonga-tonga ni keluarga nami, tabay matuhan akapasu-pasu silas ni roha dihani, asa toktong las rohanani mamujiho, nang akayanak ko nakapahopu pe Tuhan, naog pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami, manang di jabe na sida maringanan na daw manang nazonok siya kami, ramoti na sida saluhuna, molo di bagasa parsikola na kayanak kon nami Tuhan, asiroham ramoti na sida, lau borhado lau mulak, siya nakaparsikolan na sida, buka rohado pikiran na sida, asa takas diatusin na sida, akaparsejaran na pinasahat ni guruna, asarong muselaban na sida na mga luluy makalujaho parbinotoani, molo na mga luluy karejo akayanak kon nami Tuhan, asiroham, sai patongo matuhana kapar karejoan na hobar tu nasida di, asanggia doho marolopolop, marlas ni rohan ang nasida mamujiho, molo naung dapok karejo pe Tuhan, tabaya kasilas ni rohai, asanggia marhitesian ni Tuhan, lam ditada nasida sido tolong, suak songoni matuhan, nang ditikting di tonga-tonga ni huriam, huwag kami tuadopamu, tarlobi Tuhan ditanyang ngami, ditikyon, dinaong binasa-basahom, sa danak bawa, di tonga-tonga ni keluarga nainggolan, inanami boru tabba, suak songoni Tuhan di keluarga munte, inanami boru sinaga, asiro hap Tuhan, pasu-pasu akayanak ko poso-poso, na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nasida, iring-iring togu-togu akapardalanan ni ngolu nasida, padawa karsak, padawa batabat, asanggia Tuhan gajak karuas na burjumuse nasida, di tonga-tonga ni huriam nang dia dopam, pasu-pasu nang natoras, asa margogo nasida Tuhan madogu-nogu dak danahi, hobar tulomone roham, suak songoni Tuhan, huwag kami tuadopam, anak doho boru ni huriam, nanaeng majalo pasu-pasu parbagaso siya ko marhite huriam, diaryak kana binuhul lasida, tarlubi Tuhan di si Julius pangaribuan, doho di si Joanna boru silalahi, suak songoni di si Emanda Torong, doho inanami Ratna Dewi boru si Mamora, asiro hap Tuhan, pakke mahuriam name meti, parhitiamu mga peho pasu-pasu na siya koi, tuana doho boru ni huriami, asaga de ripe na tar pasu-pasu, ripe na berbahagia marlas ni rohana sida tu akatik kinanang ro, nak tu akatik kinanang ro, tabaya ka pasu-pasu silas ni roha di nasida, asanggia marhite siya ni Tuhan, lam ditada nasida sido tolong, suak songoni Tuhan, macela si tuturohan nami, majakot tamue ni hurianami, amanami amak padita sibarani, naro Tuhan, siya distrik dairi, madapoto kami akadongan nasaha porsiaw di huriaon, asiro hap Tuhan, dia kasaka rencana ni huriam distrik onom dairi, na naik pauli bagas doho kantor distrik,
Sai patulus matuhan asa gade silas ni roha pasu-pasu di tonga-tonga ni huriam to akatikin anangro na pos dorhanami Tuhan saliling di Jakarta nasida nang dinamula musay madapot toluat nasida ho matuhan madongani nasida toktong tabayak kasilas ni rohai asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni matuhan di minggu nami sadarion di nanaeng marsaka puriam pasahat totohonak kasituaon tua manami calo situa na 70 asirohap Tuhan pargogoya manamion ajar-ajar ya manamion musetua katikinan engro asang dia Tuhan di bagasan lasni roha di bagasan hahipasona manamion mangulau-ulau nanak pasahatomu di tonga-tonga ni keluarga nasida suak songoni Tuhan nang di minggu nami sadarion di nanaing mamasuhi masa pensiun inanami naposom inak situa eboru lubar raja sian tohonak kasituaon asirohat Tuhan pasu-pasu matuhan kanaulina denggan nasi naburhon ni nanamion nasa lelingod di tonga-tonga ni huriam asamar parbui asalam ramos parbui na tua katikinanengro ho matoktong madongani nanami nak tua katikinanengro nang dia manami amak sitio tabay hahipason gajang ni umur di nasida asanggia marhitesian ni Tuhan lam ditada nasida asido tolong suak songoni matuhan akka kegiatan akka ragam sihobasad di tonga-tonga di huriamon akka pertanyaan akka perguruan latihan kor sermon persiapan Natal na naik siulaw nami di bagasas sa minggon homa Tuhan madjongjongi sudah ulaw ni pada wakaulaw ni sibolis molo tungadong nanang mangbugay kami asanggia sonak so ribuan marlas ni roha kami toktong mamuji pasanga poko doho mangulak kaulaw nami suak songoni matuhad di minggu nami sadarion huwa kami tuado pam wakadongan nami ruas ni huriam macai torop na di bagasap parsahiton suak songoni matuhad di nanami iye senia boru tapu bolon weksada nopia boru sirait weksada inak situa marpaung boru marbun wektolu situa pe sidabutar we opat anju boru siagian we opat inak sinaga boru na 70 we 5 inak sibarani boru situmorang we 5 inak situasiaturi boru na inggolan we 8 inang butar-butar boru sitorus we ksia tarlobi matuhadya manami na posom amak situasi hotang apalaido peptuhaku botohami tongo di bagasan parsahiton nato punuay nga manami hodo tuhap pos ni rohanami hodo tuhap pangalualuan nami asirohap Tuhan di sudia kadongan nami na marsahiti surduk ko tangam na badye nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami na marsahiti masihol lope hami Tuhan liano mo kahamalumon liano mo kagajang yumur asanggia takatikin anangro boy hami muse marlas ni roha mamuji pasanga poko pasu-pasu Tuhan akaubat na pinangan nasida pasu-pasu akatangan ni parubat asanggia marhitakai boy tumibu bolok tanggal persahito ni sa pamatang nasida tumibu hami Tuhan marlas ni roha mamuji ho suak songoni ma Tuhan nang dia karuas ni huriam dinamarningot di ulang tahun hatutubu doho ulang tahun parbagason nasida takasu boto hami Tuhan pasu-pasu buat kaulang tahun ini di tonga-tonga ni keluarga nasida asi marohap Tuhan nak tua katikinan yang rope tabai Tuhan akasilas ni rohai asanggia marhitesian ni Tuhan lam di tada nasida asido tolong satokin nai Tuhan naing mula bemahami siya joromon naing mula kay madapoto na kay bagas nami homa Tuhan madongani hami di pardalanan pada wakabataba pada parmaran palas rohanami ano Tuhan boy pajupang doh takanawa wolongi hami di bagas nami be nang di tonga-tonga di bagas nami pe homa Tuhan madongani hami jalo ma Tuhan helek pangiduan nami on mar hite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dinamarede hita bukuede 122 laos tapapungu mapelian paduahon
Una
di hamua manami nanami nuaik sahat mahita tu acara pasahat totohona kasituaon mare de mahita hamua kadonga sahuria sadarion patu paon di huriat tado marhite na posona pasahat totohona kasituaon tu sahalak na naik parhalado di huriat HKBP Cibuburon goar rasida calon situa Marlon na 70 sian ueksia nunga jongjong nuang nasida di son na itapili bay situa di tonga-tongata naik pangidon nasida mapasu-pasu siya tuhatain asa margogo nasida mangulahon-ulahon nasida atong tabige majolo pangaripunan ni ulahon ni situa siya bukutan na badiyay dohot siya ulahon na hobarto aturan ni huriyay dohot SK pengangkatan nasida na parjolo pangula ni huria do nasida mamata-mata do nga nakanapina satu nasida dohot mga ramoti parangi nasida molo di boto nasida na hurang ture parangi ni manangise ikon pisangon nasida manang pabuan nasida tu guru dohot tupadita asa di pature na paduahon madasdas dongata tu parmingguon dohot manakasi alana ubay nasoro na patuluhon madasdas anak buru sikola asa odop ro na paopaton manikir akan namarsahit jala paturehon narikot tu nasida dohot na tarpatupasa alai narumikot pasingoton hatani de bata tu nasida dohot tumangihosa na palimahon mga puli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot na bugos na paonopon mga puli aka si pelebegu aka parugamo na asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus na papituhon mangurupi paturehon aka guguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata. Surat Penahbisan Penatua nomor 295-01.5-SK-11 Romawi 2023 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cibubur Distrik 8 DKI Jakarta Raya menerangkan bahwa nama Situa Marlon Napitupulu tempat tanggal lahir Jakarta 23 Maret 1983, alamat Jalan Pembaharuan RT 004 RW 08, telah ditahbiskan menjadi Sintua atau Penatua HKBP pada hari tanggal 19 November 2023 di Gereja HKBP Cibubur Resort Cibubur di lingkungan WEG 9 Nats unang neang roham di selehon-lehon na dihoi na dipasahat tuho marhiti-hiti panurirangon doho pangapeon tangan sian akasitua 1 Timotius 4 ayat 14. Pendeta HKBP Resort Cibubur, Pendeta Rohden F. Sitorus MTH ditandatangani dan stempel. Ope hamuna hinaholongan
naik takas boton nami burjuni rohamuna mangaradoti ulau kasituaoni dibaini alusi hamu mana husukutono tuhamu naulo dohamu mamarangehon parangen atama di joloni debata doho di joloni jolma naulo dohamu majalo ulau kasituaon songon naung di pajojor tuhamu naulo dohamu mangaradoti sudesian nasaroha dohot sian nasagogomuna hobar tuhatani debata molo nauk sada rohamuna mangoloi jala marpadato sudei di jolo ni debata dohot di jolo ni dongatta sahuriaon alusi hamuma naolo doau sai didongani jala dipargogoi tuani mau mangulahon salut nai. Atong masih jalangan mahita pabahot ni padamuna jala pabuana naolo hamu mangulahon ulau ni debatarat dohotan ale marlon na 70 upasaha matuhotohona kasituaon di HKBP Cibubur weksia di bagasan goar ni debata ama anak dohot di parbadia amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tutodim amin. Hamu donga sahuria di HKBP Cibubur jakok kamu maibana di bagasadami sude mahita tumangyakon nasida asa majadi ulau nasida huhu makorhon hasangapod di Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai martang yang mahita ale tu hadebata amanami na di Banua Gijang mauliate marohanami tuho alanya sini roham di dongan namion sai tabai matuibana akasileon-leon ni partodion asalam marroha jala margogo ibana mangaradoti tohonan nasahat tuibana sadarion asi maroham doho di sude ruas ni huliamon asalam hot ha porsion nasida be jadalam ture parange nasida mangihut toko sungguli marohanami asa masih haholongan unang adok si picangod dihami asalam rarat harajaum jala marmulia goar munabadiyai amin nuai ku pasahatami matiki marhata patujulu diamang nong majalo tohona udul mahita saluna Shalom. Oras madita salutna. Yang kami hormati Amang Pendeta Resot, Amang Rodensitorus berserta Inang, Amang Pendeta Krispanoldi Harahap beserta Inang,
Inang Pendeta Ririn Guru Sinurat beserta Amang, Amang Inang Dongan Parhalado AKBP Cibubur, Amang Inang Jemaat Cibubur ataupun yang mewakili. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, yang oleh karena anugerahnya kita boleh bersekutu di rumah Tuhan hingga pada saat ini. Amang Inang, pada saat ini sungguh merupakan satu hari yang bersejarah di dalam kehidupan kami pribadi beserta keluarga, yang mana pada hari ini kami boleh menerima tabisan dari gereja menjadi seorang pelayan Tuhan di rumah Tuhan di AKBP Cibubur. Jujur saja Amang Inang, mengingat tugas dan tanggung jawab yang sangat berat ini, sebenarnya berat, tetapi Tuhan akan beserta kami dan keluarga. Untuk Amang dan Inang Pendeta, terima kasih yang selama 2 tahun ini telah mengajari saya ilmu agama supaya saya dapat menjalankannya ini. Doakanlah saya ya Amang Inang Pendeta. Demikian juga kepada Amang Inang Parhalado, kami mengucapkan banyak terima kasih atas semua bimbingan selama ini. Kami mohon bekerja sama agar melakukan pelayanan Tuhan agar lebih baiknya lagi. Kami juga mohon maaf kepada seluruh jemaat, karena seharusnya bukan hari ini penabisan saya, sudah yang 3 bulan yang lalu, bulan Juli. Yang terakhir, kami sampaikan mohon dukungan dan terima kasih sebagai pelayan AKBP Cibubur. Tuhan Yesus memberkati. Nuaik sahat mahita tu acara paborhaton inak situa borulu baraja mamasuhi pensiun marede mahita bukuede 120 sada ayat sada. Hamu akadongan itaida do nuang di tonga-tongata na jongjong di jolon inata situa Elizabeth borulu baraja nunga di gohi tiki pangulaw nasida di huriata nama coho manasida nuaik sian hapar haladon di huriai alani natamado pasahatot tamauliate godak tutuhatta naung madongani nasida na salilingon dihamu donga parhalado situa Elizabeth borulu baraja hobar tu atura doho paratura ni HKBP nunga digohi hamu pajouwon nasahat tu hamu marhobas di huriata madok mauliate do huriata tu debata na patau hokamu marhobas di huriana
alani tamado hita huriana pasahato mauliate di pangula hono muna na salilingon anggia mamarparbui na hinobasa munay gabi pilihan na husus jala mabua pasu-pasu alani jongjong mahita sa huria martangiak tutuhatta rim mahita jongjong ale de batanami nagok asi doho tolongi roha naso tardodo doho mangasaho kolongi roha mido hami rotu adopamu lao pasahatok kamu liaton ni rohanami ala boy di paujung inanamion hasituauna marhite asi ni roham Minasahat di ulan nasida tohonan na pinasahat ni jana tau patugu haporsiaon nang pakirimun ni ruas ni huriam nasaluhut nai. Ale Tuhan nami mamuka sadarion pensium mainanamion sian ulaon nai alai tuppe marujuk pangulaon nasida di tikion sai ramotima jala patogu papos rohana sida tuho Palas marohana sida toktong huhut pahipas asa tumpe pensiun alaidang nagabe masohot iyang golao mabuan halak tu ulaoni. tangammu nagok pasu-pasui ma manogunogu nasida diaka ari-ari ni hatuaona asa toktong manaili tuho ai siakodo haroroan ni sonang niroha dame doho las niroha napulin Yan pemrodi pinoparpe asarap mangulup pun pasu-pasu na jinana nasida. aku mi dang lupa hami mangidohot tuho Tuhan ia tungado ngakahagaleon dohot hahurangan nidongan namion di pangulaon na salilingon holong mi mamakukupi saluhuna pinuji maho Tuhan rodi saliling hudul mahita pinangido dohot termaturo nga perhalado tujulo mahita nuaik tabegema SK pensiun ni inata na pensiun. Surat keputusan pensiun sintua atau penatua nomor 288/021/11 Romawi /2023 Pendeta Resort Kuria Kristen Batak Protestan HKBP Cibubur yang berkedudukan di Cibubur menimbang perlunya melaksanakan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun sintua atau penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun sintua atau penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan menetapkan nama Sintua Elizabeth Boru Lumban Raja, tanggal lahir 15 November tahun 1958, ditahbiskan Manang Majalo Tohonan, tanggal 29 Juni tahun 2008. Pensiun hari Rabu 15 November tahun 2023 atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua atau haparhaladon di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Cibubur tanggal 19 November 2023
Pendeta HKBP Resort Cibubur dan tanda tangan Pendeta Roden Fabricitorus MTH. Tembusan proses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Para haladu HKBP Cibubur bertinggal. Riwayat Pangulaun ni Inang Situa Elizabeth Borul Beraja di HKBP Cibubur Resort Cibubur. Di tahun 2007 terpilih manasida gabe calo situa di HKBP Resort Cibubur. Di tahun 2000 lalu di Tabalon manang ditabiskan gabe situa tanggal 29 Juni tahun 2008. Di tahun 2010 sada 1 tahun 2010 terpilih do inang situan Badan Pengawas BUT. Di tahun 2016 terpilih donasida seksi dana Parawi anak sekolah minggu distrik Walu DKI Jakarta. Di tahun 2017 seksi dana pesta gotilon HUT HKBP Cibubur ke 38 tahun. Di tahun 2001 tahun 2020 aktif do inangon makobasi di 10, aktif di punguan kor 10, laos aktif do di punguan kor ina para hari Kamis. Pensiun inangon waeng ala nonggo umur nasida ona 15 tahun. Leleng na mangula di HKBP Cibubur lebih kurang 15 tahun. Songonima riawat pangulaun ni inak situon naboy hupate pahami. Maulate. Alena poso ni debata mardonga pos ni roha di debata ama. Dohot anak nga Yesus Kristus, dohot tor di parbadia. Hu pabor hatami mahamu, tu namar pensiun. Sai di parar tuhatama pakobasyom na nasa lilingon. Jala di ramoti mahamu, diaka ari-ari sidalanamu na dope, tutiki naron. Amen. Jadi lau songonima dihamui nanami inak situa Borul Beraja nang diamang amak sitio parjolo madok moliate hita tutu kata ala sido tolong rohani itu habo hita marpungu di minggu tasadarion di minggu tasadarion hobar tu atura peraturan ihuriata pensiun mainang sianulau kasituaon nungatung leleng inang nama kobasi di tonga-tonga ihuriana asima rohani Tuhan sai marparbuya kanaulina denggama nauk sinabruhomuna di tonga-tonga ni huriaun na sa lilingon alani songolas ni rohani huriata naik pasahaton ni huriata cendramata kenang-kenangan las ni rohani huriata tuinang naung mangula na sa lilingon unang may berenginak sa nargana ay siya nargana pinatong warga di pasu-pasu inang mamamakyo natin hangga las rohani nang marohani nangga Salut. Oras madita salut na. Mulai ate ma tado tutu hatta pertinggal pasai. Disialah hai pason na pinasa na tuita. Ramar pumu hita di bagasan manogoton sekaligus papor haton
inang situa Elizabeth Boru Lubaraja marpesiun sian parhalado nunga gudang diula inang selama on makubasi di huriaon khususnya di 10 wala nalani umur do inang pensiun anggo kegiatan inang selamon terus tumerdalan jadi panggilan namin yan tu inang asihatiat do inang na pensiun do binereng moloboy diganti aturani 170 nian sihatiat do inang alai kon aturani naman bain ono 25 tahun ikon pensiun ma songo paralado alai posturohan nami huriata khususnya bisa 10 nah tetap do inang mengurubi huriaon khususnya di 10 songon lasni rohani sudah jemaah di huriata ipapungu do songon kado manang tumpak dituluh hali permingguan jadi lasma rohani nang do keluarga salah sehat namenang mengula khususnya mengurupi hami di 10 tuata matungan itu saluna kabigi makur parhalado nuaiku pasata nima tikituinang marhata panidangyo Shalom ma dihita saluhutna na pinorsangapan amang uluan nami pendeta RC Turus dohot inang na pinorsangapan ama pendeta Kris Panduli Harahap dohot inang na pinorsangapan inang pendeta Ririn Borusinurat dohot amang Rodi sude dong aku parhalado mau liate ma disude aka kerjasama ta nata bina salilingon laho makobasi di huriata HKBP Cibubur
Matsai denggando parsorata di nama ngula kita di HKBP Cibuburon. Jadi mau lihat mata dok tutuhani boy hita rapak mangula di bagas joron itu hata. Tuhamu sude ruas ni Huria HKBP Cibubur amanami inanami naposo bulung ro di saluhut anak sekolah minggu tarlumo bima di wek 10 mulai tema upasahat hami tuhamu disude akatangiang dohot dukungan muna saleleng au mangula di Huriaon 15 tahun nasalpu diojak kondo au di Garijaon tunggodang do dukungan dohot akatangiang sian sude ruas ni HKBP Cibubur tarlumo bima dison adong pendeta amang Simatupang sebelum majalo tohonan au godang do bekal dilian amangon tuau jadi gabi boy au margugu lao mangula di Huria HKBP Cibuburon saya jang ma umur ni ama saya sehat ma ama di pasu-pasu tuhata jala di padau aka parsahiton songoni nang di inang nah selalu mendukung pelayanan ni amang melihat tema taduk di tuhata mungkin saleleng mangula au di Huria HKBP Cibuburon godanggo hahurangan diau tarlumubi alani parsahiton ni amang sitio jadi ale mau lihat taduk tu amang pardenggan basai boy do sikop di bahin Tuhani boy au mangula sampai pensiun sadarion pinuji ma Tuhani salileng na moliate ngaik sahak mahita tunamad dokata parjolo sahala utusan ni ruas sian wek 10 duk sirung yan non sahala utusan ni parhalaru pinasahak matiki Salum Horas Madita Salumna nani hormatan amang pendeta Siturus amang pendeta Harahap dot pendeta Inang Sinurat dot amang pendeta Sibarani dot sudi amang Inang Situani Huriat tahun dohot sudah hita ruas nabungu apala diombason bolo tukpe hamil dison jongjong ate manginang nong sadahata mahita jadi ina parjulu si donon nami itu inang Lumbar Raja selamat ulang tahun ma di inang sehat selalu napa duahon selamat ma dohonoko tu inang mulai diujako kamu jadi situa sahat ditikion dapat ombasna pensiun hamu didongani Tuhani dohamu sahat di pensiun namuna songon hami diso mewakili siar ruas khusus nasian wek 10 mandok muliate do tuha mandok muliate do hami tuhamu inang jala upakilalaho kami do songon dia pelayanan muna tuhami ruas khusus na tu wek 10 jala mangulu duhami ruasido honoku na perjulu wik 10 tetap eksis tetap dohamu dohot disi nang songoni di pelayanan muna waktu masa pertangyangan sebelum Covid sangat luar biasa do dukungan di lian hala amang sitio tu hala inang saat sonari amang sitio pe sehat do nang pe
sonaido ninang nakining kadang amang kurang sehat alai basado tuhani dilian do ganjang numur sahat diombaso tuala amang. Jadi sidonon nami tuala inang na parjulo muse sian administrasi ni huriondo amang inang hamuna pensiun. Alai anggo pelayanan muna tuhami ruas tetap tuhami menunggu pelayanan muna tuhami. Ala hupakilalahu kami di hamuna songot situa nang pensiun senari salilingon sangat luar biasa pelayanan muna. Jalau mania sada sitiron di hamu amang situa nang ditabalhon nakinon paroho kamu seniori amang asabui hamu sarupa dohot aka senior situata. Jadi ima sidono nami nang alaya dok sada kesan singotok sidono putri nang waktu dung bergabung au terdaftar di HKBP Cibuburon ala salilingon iba do bui dohonon di wik perserakan do alai dung doho tau di pertanyaan ijabu-jabu hamua parjolo manu duau gabe mambetangi yang siar ruas naro HP sementara ibadah kiani kutano pertanyaan no jala mambetangi yak piba saya holan dijawab do tangyang mangan do ali terus suruh hamu mambetangi yang satu tarok toho nawina hitir-hitir patu romo sesitu almarhum bultom dilihat pulpen tulisi hamu amang asonang lupa hamu nak wah dua hon naruh aku ate alai pos dor haku didongan Tuhan idoau duksionari muse pensiu kamu amang situasi nurat disuruh muse au pendok kata tu amu alai dak sonna derhebe nang tarok tokku sonna biasa benaing ala huboto do pengalaman nabi nikutan ala di buat kamu di partang yang atta di wik macelas doroha jalai babe songon ruas nabi asa boy dohono macelas roha di pelayanan muna inang ala nido harok roha nami tu inang tetap hamuna eksis tu wik 10 khususnya asaboy aka junior situ anak namangut asaboy di bereng pangulam muna inang. Jadi songoni mana buitar pasatami alai upasa matahe upasa terakhir songoni dok nis dua andor haduka menna tugu-tugu ni lombu andor haditi ma tugu-tugu ni horbo penggek saurma dua ma amang sitio dot inang lumbar raja pairingirik pahupu sahat nomor nini sahat nomor nono. Jadi imana buitar pasatami siar ruas mau lihat ya mak. Mulate dia mangsilalai sanari penasam mewakili utusan Parhalado tunang situa de Bormani. Horas madihita saluhutna pinuji matuhata moleate madihita saluhutna dengan mardalana acara lasni roha di bagasan minggu sadarion ima pajak konon tudong aku Parhalado ne baru amang situa marlon na 70 nang songni pabor hatto dongan nami sahala situa paropuan ima inang situa Elizabeth Borulumban Raja marolopolop hita di bagasan sadarion majakon doho pabor hatton aka Parhalado ni Uriani HKBP Cibubur na parjolo amang pendeta nahu pabor sangapi hami amang pendeta resort amang pendeta RF Sitorus pendeta fungsional Bapak Pendeta Harahap inang pendeta Ririn nang soni amang pendeta Sibarani nang soni dihita saluhut na amang inang ruas ni HKBP Cibubur na perjolo kami mewakili sian Parhalado minta izin to kadung aku Parhalado mula api sejongjong sahata mahita pabor hatod doh majakon dong atta Parhalado di bagasan sadarion na perjolo pasat kami ma tu amang situa M na 70 izin saya bahasa Indonesia amangnya alana amang anak Jakarta asa sahat tonon berbahagialah amang dan inang bersama keluarga besar Napi 70 dan inang boru hutahayan hari ini Tuhan telah memilih seperti Bapak Pendeta Resort tadi mengatakan banyak orang yang ingin banyak orang yang terpanggil tetapi tidak semua yang terpilih. Hari ini amang berbahagia walaupun amang terlambat 2 bulan dari kawan-kawan tetapi itulah cara Tuhan untuk memakai amang memilih amang dan ditabalkan hari ini bersama kawan kita Inang Situa Borulumban Raja bukan karena kehebatan bukan karena kepintaran bukan karena apa-apa tetapi Tuhan adalah pemilik hati
dan pemilik segala sesuatunya orang-orang yang Dia kasihi. Dan cara Tuhan memilih hamba-hambanya adalah mutlak hanya kehendak Tuhan saja. Karena kasih karunia saja tadi kata Bapak Pendeta Resot, maka kita dipilih untuk apa yang mau Tuhan pakai. Maka saya mau katakan kepada Amang Situa Marlon Napitupulu, jangan pernah takut untuk melayani Tuhan, tetapi serahkan dirimu dan berserahlah kepada Tuhan, minta hikmat Tuhan, biar Tuhan bekerja untuk kita makubasi Tuhani. Guru tulomoni rohana do, manang ahan yang patu paun na dingoluta, guru tulomoni rohana do. Alani berdoalah kepada Tuhan bersama Inang juga. Katakan kepada Tuhan, pakailah aku Tuhan seturut dengan kehendak-Mu, agar aku dapat mempersembahkan hidupku untuk melayani Tuhan. Amin. Selamat datang dan selamat bergabung, walaupun 2 tahun kita sudah bergabung ya Mang Situa M Napitupulu dan Inang ya. Napa 2 tahun tu adik kumadison Inang Situa Elizabeth baru lembar raja. Kesaksian Amang Silalahi tadi sangat luar biasa. Tadado porhot persoramuna di WEK 10. Songon porhot ni persorata di Parhalado HKBP Cibubur. Mulai ate mahasian, mulai ate mata bahasa tu Tuhan doa Bapak Prof Sitio. Nung ngasahat diulaho tohonanmu marhite pajuon ni tuhata kurang lebih 15 tahun. Marparbui matutu pelayananmu songonna di pasahan dia Bapak Pendeta Resot jala bereng maparbui pelayananmu marolopolo maho pasahaton dirim tu Tuhani nang songoni Huria HKBP Cibubur khusus nawek 10 kejang mumurmu nang songoni Bapak Sitio nang mendukung kesaksian ni dong atas yang 10 kejang mumurmu martabat-tabat pasu-pasu ipatulus Tuhan sude akatang yang tamarhiti akapinopar nadong gopetang yang munan sisikop pos rohata indah pada waktunya untuk seluruh anak-anak sikop dobenon ni Tuhani tenang dah molope orang sehat Allah orang sehat Bapak Sitio meragami baik Tuhani rupani pasu-pasu doi saluhutna asa tong-tong kita marsi hoho di bana songoni mana budi pasatami molo adong nasalah marang dahura pambahenan mami tuh hasian. Biarlah kita saling memaafkan. Doakan kami yang masih aktif, mudah-mudahan kami bisa melaksanakan tugas panggilan kami dengan baik. Seperti engkau hari ini menjadi saksi, pelayananmu adalah yang terbaik. Anak-anak juga jadilah teladan seperti mama untuk menjadi hamba-hamba Tuhan melalui anak kepada mama papa, begitu juga kepada semua pelayanan mama. Walaupun mama pensiun, kata kawan-kawan tadi, mama tidak pernah pensiun sampai Tuhan memanggil kita. Songoni mana di pasat kami kurang lebih di pakateon nami songon Parhalado. Puji jala horas madihita salutna Tuhan Yesus memberkati horas madihita. Boleh ate dinang situa de bormanik napar budi sahali pinasama atau amang Pendeta Resot dihamu amanami nanami toktong mahita madok mulia tetut hata ala si dohot tolongi rohani Tuhan boy mardala dohot dengan 2 ulang nabolo di minggu tasadarion ima pasahat pohonan hasituaon dohot mamasui pensiun situa siat tonga-tongani huriat HKBP Cibuburon asima rohani Tuhan nakta katikinan engro sailam ditabaya kapasu-pasu kasilas ni rohani tasaluna mulai tegorang mahu pasatami nang dinanami inak situa berubaraja rak dohot keluarga di haradio muna di loja muna dia kanauli na dengan nauksina burhomuna di tonga-tongani huriaon sai mamasu-masu matuhata tu akatikinan engro di pasu-pasu huriana di pasu-pasu nak kita saduna suak songoni madohoron nami nang diamang Marlon Napitupulu naung majalo tohona situa moliate di pasahat turiata di haradio muna gabe dongan nami ula-ula na memen itu hatta di tonga-tongani huriaon asima rohani Tuhan sailam dilihat Tuhani magogo hadisuhon hahipason kita tu akatikinan engro alani mauliate madi tuhata mauliate madi hita saluna horas madi hita utima di namarete hita 220 ayat 2 laos jongjong mahita saduna
bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan sa luhut silele na denga dohot na sa ulibasa na mauliutus upasahat kami masyanan nile homitu kami pelean nami tuho say jalo may gadiwak na hutjus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa para saya kami peleanon patibulhok karajaom dito nga tongan ni huriam do di Portivion buhay marohanami marhite-hite todim asalam tadahami godang sileleom itu hami asalam girgirhan madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarm say ro maharajaom say sau malomoni roham di Banua Tuanga Osongo na di Banua Gijang leo matuhami sadado kanguluas siapari sesa madusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami togihot tu pangucunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho di sodako Tuhan de bata mabohina tuho jalasi marohana midaho di dopako Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munadi amen. Tuhamu amanami nanami tujolo mahita majalang inang nau pensiun dohot amata na majalo tohona tujolo mahita majalang